Dana kana lunglen khuangaihna tampi kong kai zongin tuhun tulaitak leitung upa khun siatna hangin ah biakpiaknate nuamtakin ahi zongin ah i zat ni bangin ah kizang thei lo hi mah leh i biak Pasian in ah hih bangin ah huihlak nasepna tungtawnin ah gamsung gampua omte in ah i omna mun ciat panin ah biakpiakna sungah kihel thei dingin ah i biak Pasian in ah hih ciang hun pha hong pia bek tham loin kikol zaw deuh ta in ah tun sang pawlkhat bang kikah ta in a sawt lo in ah, a ngei bangin ah biakpiaknate zong i neih theih nading i lametna le i thungetna zong hisak ding hiam ci-in ah kizawn pha nuam lai hang. In tu zingsang hun in ah tha la khawm leng ci-in ah kong telna Lai Siangtho Lungdamna Mate lian 6 a neu 25 panin ah 34na ciang hi. Lungdamna Mate lian 6 a neu 25 panin ah 34na ciang. Mate lian 6 a neu 25 hong sim ning. Tua ahih ciangin note kiangah kong gen in ah, na nuntak nadingun bang ne in bang dawn ding cih ahi a, na pumpi uh adingin bang silh ding cih ahi zongin lunghimawh lua kei un. Nuntakna pen an sangin thupi zaw a, pumpi pen puan sangin thupi zaw hi lo ahi hiam? 26. Vanah a leng vasate ngaihsun dih un. Amaute in khai tuh lo, an zong la lo, sang sungah zong khol lo hi napi-in, vantungah a om na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi. Tua vasate sangin note manpha zaw tham pek hi lo na hi uh hiam? 27. Na lunghimawh manun kua in na khan uh kum bangzah sawtto thei na hi uh hiam? 28. Bang hangin puan silh ding lunghimawh na hi uh hiam? Gamlakah a om pakte a nuntakna zia ngaihsun dih un. Amaute in amau ading na lah sem lo, khau zong khek lo napi, a hau mahmah Solomon nangawn a hoih penin a kizep ciangin zong hih pakte ban zo nai lo lai hi. 30. Tua ahih ciangin tuni-in hingin a zing ciang mahin meikhukah a kikhul tum lel hih gamlak lopate Pasian in puan silh guan ahih leh note hong limbuat zaw ding ahih manin na upna uh a neu mahmah ahi hi. 31. Tua ahih manin bang ne dinga, bang dawn dinga, bang silh ding i hi hiam ci-in lunghimawh lua kei un. 32. Gentile mite in lunghimawh penin a nei uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap lamtak uh vantungah a om na Pa un a thei hi. 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. 34. Tua ahih manin zing ciang hun ding na ma lungkham masa kei un. Zing ciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla lungkham ding behlap se kei un. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat a dingin i biak Pasian in thupha hong hisak ta hen. Tu zingsang in ah hih Lai Siangtho mun bulphuh in ah Pasian gam le ama dikna zong masa dingin ah kizawn nuam hi hang. A masa pen in ah tulaitak pen i theih tek sa mah bangin ah i Kawlgam bangah tua COVID-19 ci-in ah coronavirus hangin ah natna satna a ngah vekpi pen zani ciangciang in ah 353 bang hi in ah, tua teng sung panin ah tamzaw 295 bang hong dam kik khin in ah, i theih tek sa mah bangin ah a si hong nusia pen guk bang bek ciang ahih manin ah i hawmsawnna hi loin i biak Pasian in ah hong kepna hong hunnate i ngahna ahih manin ah hih bangin ah hong kep hong hu i biak Pasian tungah lungdamna i ko a, leitung bup bangah i et ciangin ah a ngah vekpi pen teng 180 dektak bang pha in ah, tua khit ciang a dam kik pen teng 111 val in ah, tua khit ciang a si khempeuh i et ciangin ah teng 6 val, teng 7 dektak, 618,806 bang a si sung panin ah i Kawlgam bup i et ciangin ah mi guk ciang bang bek ahih manin hih natna pen lauhuai mahmah le leitung bup ding lawng in a patau in ah i om laitakin ah i biak Pasian in i Kawlgam hong hunnate muh ahih manin ah Topa tungah lungdamna i ko a, mun tuam gam pua om i mipi sapihte zong a diakin ah hih natnate panin ah i biak Pasian in ah tamzaw natna satna a ngah khempeuh panin ah tamzaw Topa in ah damkikna hong piakna hangin ah zong Pasian tungah lungdamna i ko a, i nat i sat laitakin ah na mahmah hi napi in ah Topa in ah tuate tung panin ah damna hong piakkiknate hangin ah zong Pasian min i phat a, tua ahih manin ah hih bang hun sia kawmkal panin ah Pasian gam le ama dikna mah zong masa hi lehang Pasian in ah damna thupha ahi zongin, hauhna thupha ahi zongin i kisap tuanate khempeuh hong piak thuah ding ahihna tu zingsangin khatvei i theihsa banah tha i lak phat dingin ah a kizawn nuam hi hang. Thukhatna ah bang gen nuam ka hiam cih leh gamlak vasate ahi zongin ah ganhingte le vasate i dinmun i et ciangin ah 26na bang kimu hiam cih leh van a leng vasate ngaihsun un. Amaute in khaikhuh lo a, an zong la lo uh hi. Sau sungah zong khol lo napi in ah vantung a om na Pa in amaute nek ding uh kitasamsak lo hi. Tua vasate sangin ah note manpha zaw hi lo na uh hiam? Van a leng vasate zongin, leitung a tai ganhingte zongin, tui lak a teng ganhingte zongin ah i et ciangin ah gilkial dangtakin a puksi het lo a, van a leng vasate nangawn pen Pasian i phalna le theihpihna loin a mawk kiat lo ahihnate hih Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Piancil a lian 1 a neu 30na, leitung a ganhing vasate nuntakna nei khempeuh tungah an ding kunghing khempeuh ka hong pia khin ta hi, ci-in ah i Topa in ah leitung vantungah a piak a om khempeuhte i nek ding pen a kitasam lo dingin ah i Topa in ah hong sih ahihna kimu thei ahih manin ah i Topa in ah a piansaknate zongin, a bawlte zongin ah a mawk sih ding, a mawk maiman dingin ah hong deih lo ahihnate hih Lai Siangtho Piancil a lian 1 a neu 30na tungtawn in ah kimu thei a, Job a lian 38 a neu 41na zong, va-akte gilkial in ah leng kawikawi hi napi in ah note in ah kei tungah na duh nong nget uh ciangin tua va-akte an a piak kua hiam cih na thei uh hi. Va-akte an duh gilkial in ah leng kawikawi laitakin ah mihingte i piak hi lo in ah van a leng vasate zongin ah va-akte ganhingte khempeuh pen an a vak taktak le a pia taktak pen keimah ka hi hi, ci-in ah i Topa in ah hong gen na hi hi. Tua ahih manin ah tuicin bei ding ciangin ah Noah in ah va khat khahkhia in, vasa khahkhia in ah leng kawikawi in ah a nek ding a om loh ciangin ah, tengmawt mah zuan kik in ah om a, ahi zongin ah a khah kik ciangin ah a nek ding om ta ahih manin cih bangin ah nek ding dawn dingte, ganhingte zongin ah, mihingte zongin ah a mawk maiman ding le a mawk mansa dingin ah i Topa in hong deih lohna, a nek a dawn dingte Topa in ah hong sih ahihna hih mun panin ah kimu thei hi. Late 104:21na ah zong, Kumpinelkai khanglaite in ah sa a ngah nadingin a hawk uh a, ci. Ahi zongin ah amaute a dingin ah a na pia taktak pen Pasian tung pan mah in ah a na ngah ahih manin Pasian ahi hi, ci-in ah Late 104:21na sungah kimu thei a. Bek tham lo in ah Late 136:25na ah zong, nuntakna nei khempeuh a na vak taktak in ah Pasian hi, ci-in ah Late lai-at pa in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah vasate, ganhingte, a bawkvak ganhingte zongin ah, tui lak a lengte, leitung a taite ahi zongin, tui lak a tengte ahi zongin ah Topa in ah mawk maimansak lo in ah mawk sihsak lo ahihna. Late 145 a neu 15na ah zong, tang 15na, nuntakna nei khempeuh in ah nang kiangah hong ngen uh a, nangmah in ah a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. Tua ahih manin leitung vantung ahi zongin ah huih lak a teng ganhingte khempeuh pen mawk maiman lo in ah amaute nek ding pen ganhing neu nik si ciang nangawn a dingin ah a nek ding pen i biak Pasian in ah a na vak na hi a, a na van na hi a, mawk sihsak lo ahihnate hih ganhing a neu 26na tungtawn in ah ganhingte Pasian in ah a mawk maimansak lohna tungtawn in ah kimu thei ahih manin ganhingte dinmun pen kimu thei hi. Tua khit ciangin ah a banah 26na a nunung lamah, tuate sangin ah na manpha zaw uh hi. Tua ganhingte khempeuh hong gen in ah ganhingte mawk maiman lo ahihna, tua khit ciangin ah tuate sangin ah note na manpha zaw uh hi. Ganhingte nangawn a vak Pasian in note nek ding dawn dingte hong vak lo ding, hong sik lo ding hi, ci-in ah a gen na hi hi. Mate lian 10, a neu 29 panin a 31na ah bang kimu thei hiam cih leh, gitta nih ciangin a mat khat hi, pek khat in a giat hi ding hi. Tua ciangin a kizuak lel hi lo ahi hiam? Tua hi napi in ah na pa uh thukim loin khat nangawn lei ah mawk kiat lo hi. A neu mahmah gitta Mat khat in ah nih a kingahte nangawn Pasian thukimpihna le Pasian theihpihna om lo in ah vantung panin a mawk kiat lo hi. Tua ahih manin gitta tampi sangin ah na manpha zaw hi. Tua ganhingte sangin manpha zaw hi lo na hi uh hiam cih ciangin ah gitta tampite sangin ah i manphat zawkna kimu thei a. Tua zahin ah Pasian in ganhing no khat nangawn a mawk sih ding a phal het lo, a kem bit a nek ding a hun in ah pia ahih manin a si uh ciangin ah si in bei cip mang uh a, tua ganhingte ahi zongin ah mihingte hi leh tua bangin ah si in bei cip mang hi lo in ah tua ganhingte sangin ah nakpi takin ah zah tampi in ah a manpha zaw i hihna, tuate sangin ah manpha zaw hi lo na hiam? Tua ganhingte nangawn si cip, bei cip, a muat cipte nangawn Pasian in ah gilkial dangtakin ah vantung panin a mawk kiatsak lo ahih leh tuni in ah note tuate zah tampi a manpha Pasian in ah hong mawk sihsak lo ding ahihna Topa in ah hong gen na hi hi. Tua ahih manin mihingte in ah i nuntakna, mihing kha khat in ah leitung bup sangin a manpha zaw hi cih bangin ah mihingte pen manpha mahmah i hih manin ah tua ganhingte lel sangin ah nakpi takin ah i manphat zawkna hih mun panin ah i mu thei hi. Korin masa lian 7 neu 23na ah note man tawh hong kilei khin ahih manin ci. I man pen bangzah hiam cih ciangin ah i man zah pen Jesu sisan, a manpha mahmah Jesu sisan tawh hong kilei ahih manin eite i man zah pen gitta tampi tak i man zah tawh kituak zong gitta in hong lei zo lo phial ding. Bang hang hiam cih leh Jesu sisan pen manpha mahmah a, tua a manpha mahmah Jesu sisan tawh hong kileite manin ah i man zah ding pen a kituak thei lo hi. Tua ahih manin man tawh hong kilei khinte i hih manin ah eite i nuntakna pen a man nei ah i zat ding pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah hih mun in ah hong phawksak hi. Tua ahih manin i man zah pen mimal khat ciat in ah tuat hi lehang, ngaihsun in ah lungngai hi lehang, a manpha mahmah Jesu sisan tawh hong kilei ahih manin gittate, ganhingte, van a leng vasate mawk sangin ah a manpha zaw ciang bek hi lo in ah nakpi takin ah a zah tampi takin ah a manpha zawte, a manpha mahmah Jesu sisan tawh hong kileite i hih manin Jesu sisan man zah a neite hi hang cih pen hih Lai Siangtho mun in ah hong phawksak ahih manin thu nihna ah tuate sangin a manpha zaw i nuntakna ci-in ah a gen nuam hi hang. Thu thumna ah a neu 30 panin ah 32 kikal tungtawn in ah bang thulu guang nuam ka hiam cih leh na khempeuh a thei Pasian nei hi hang, lunghimawh kei ni, Topa in hong sik ding hi ci-in ah 32 le 30 panin ah 32 kikal tungtawn in ah thulu guan nuam hi hang. Na khempeuh a thei Pasian nei hi hang, lunghimawh kei ni, Topa in hong sik ding hi. I Pasian pen na khempeuh a thei Pasian ci-in ah i bil in zong cimtak dek phial in ah i zakzaksa hi a, na khempeuh a thei Pasian taktak ahihna pen a thakin ah i phawk i theih dingin ah kigen pha nuam hi hang. Zarephath khua a meigongnu beel sungah an nel um sung le um sungah sathau tawm mahmah, tawmcik bek a om lai-in ah, zat khat bek ding a om lai-in ah Pasian in na na theihpih hi. Tua nu bek a theihpih lo in ah tuni in ah nang le kei a zong hong theihpih a nungta Pasian, na khempeuh a thei Pasian a bia hi hang. Tua ahih manin ah i antang bung sungah om zah nang na theih zah in ah i biak Pasian hong theihpih a, na sumbawm sungah om zah sum pen nang na theih zah in ah i biak Pasian hong theihpih a. Tua khit ciangin ah inn sap vai ding, bang sap vai dingte zong in ah i piak ding kha teng cing, tun bang kha zan hiam cing, zan hiam cing, i piak dingte hun ta, i piak ding nangawn om nai lo ahi zongin ah i haksatnate tampi tak pen nang na theih bangin ah i biak Pasian in zong nang tawh a kibangin ah nang theih zah mah in ah hong theihpih a. Tua khit ciangin ah a diakin a mun dang a puamte bangin ah, gamdang a omte bangin ah i bank card sungah sum om zah ahi zongin, a diakin a sang naupangte bangin ah i bank card sungah sum om nawn het loin, visa extend khawng hun ta in, teng za bang a tawm pen nei lo phamawh cih bangin a buaina tampi tak om in ah, leitawi nading kibuai mahmah in ah i omnate, i biak Pasian in tua i lunghimawhna khempeuh, na khempeuh a thei Pasian nei i hih manin ah tuni in ah i leibate hong kisikna laite khawng hong tung, i bilte hong tung ziahziah in ah, himahleh i lungkhamnate khempeuh pen ei bek puak hi lo in ah i biak Pasian in ah tuni in ah hong theihpih, na khempeuh a thei Pasian nei hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hun laitakin ah khat veivei ciangin ah haksa in ah i leiba khakbate sikna hong tungin hong kisikin ahi zongin ah tua kawmkal ah i zat ding datsi nangawn hong bei lailai ahi zongin ah i khedak khau peuh hong kitatin cih khawng, i sum zat ding a om loh kawmkal ah i van zong sia nuam phadiak, nupite bang, nungakte bang, maiza ding, a bang ding hong bei tawh kituak ngeingai cih bangin ah, haksat hun i phut khak ngeingai hun hong om thei a, tuate khempeuh pen ei kia bekin ah a thei bangin ah, innkuante nangawn gen ngam lo, i ban khat ah sum om zah pen innkuante nangawn lak ngam lo, tawm lo ta, kiam lo ta, a lunghimawh ding uh dai na lak ngam lo in ah i om laitak nangawn in ah, Topa in ah na innkuante nangawn na lak ngam lo, na lungkhamna Topa in hong theihpih hi. Na khempeuh a thei Pasian nei hi hang ci-in ah, tuni in ah tha i lak dingin ah kizawn nuam hi hang. Tuate khempeuh i Topa in hong theihpih hi. Hong awlmawh le hong sik Pasian nei hi manin ah lunghimawh lo ding hi hang ci-in ah kigen nuam hang. A neu 27na ah, na lunghimawh man un ah kua in na khan uh kum bangzah sotto thei na hi uh hiam? Tua zah in nuntakna ding ah lungkham mahmah, innkuan tang ahi papi khat in ah, a zi a tate vak nading lunghimawh in lungkham in a om laitakin ah, bangzah ta in ama lungkhamna hangin ah innkuante i nuntakna, zi le tate i nuntakna minute khat nangawn a sotto thei kuamah tu dongin a om nai lo hi. Tua ahih manin ah kua i lungkham luatna hangin ah kua in na nuntakna uh sotto thei na uh hiam? Tua ahih manin ci 31na ah, bang ne ding a bang dawn ding hi hiam ci-in ah lunghimawh kei un. Tua nate khempeuh na kisap lam uh vantung a om na Pa hong thei hi. I koh ma, i gen ma nangawn in ah vantung a om i Pa na khempeuh a thei Pasian in ah tuate khempeuh hong theihpih hi. Tua ahih manin lunghimawh lo takin ah Topa zia ngak zo lehang, amah muang lehang, Topa in ah aman a hun a tun ciangin ah na hong sem ding hi ci-in ah Topa muangin ah i om ding kizawn nuam hi hang. A neu 30na, tuni in ah hing in ah zing ciangin ah meiguk a kikhul tum lel ahi gamlak lopate Pasian in puansilh ding guan ahih leh nang le kei a dingin ah puansilh ding guan zaw kan lo ding hiam ci-in ah i Topa in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih kammal sungah Pasian in ah hong sikpa ahihna kilang mahmah, i an nek i tui dawn ding, ahi zongin ah i nuntakna a ding an nek tui dawn sangin ah nuntakna manpha zaw a, puansilh ding ten sangin i pumpi a manpha zaw ahihna phawk in ah, i kisapnate khempeuh hong pia dingin ah Topa in ah hong kamciamna zong muangin, i lunghimawhnate lunghimawh lo in ah Topa khut sungah apin, ama khe bungah, ama kiangah apin ah, i nuntakna Pasian tungah kipumpiakin amah i ki-uksak leh tua nate khempeuh Topa in ah Kawlte pau in phisinsak ding hi ci-in a gen nuam hi hang. A neu 33na, tua nate khempeuh hong pia thuah ding. Tua nate khempeuh hong pia thuah ding. Pasian gam le ama dikna zong masa hi leh tua nate khempeuh hong pia thuah dingin ah hong kamciam zuau lo Pasian, a nungta Pasian, na khempeuh a thei Pasian a bia kha ahih manin ah, tuni in ah tua na khempeuh i ngah theih nadingin ah, kimtakin i ngah ding zah kimtakin i ngah theih nadingin ah, a nungta Pasian, ama gam le a dikna zong masa hi leh tua na khempeuh hong pia thuah dingin ah zuau lo Pasian tuni in ah a bia hi hang. Peter masa lian 5 neu 7na, amah in note hong lunghimawh mahmah ahih manin na lunghimawhna khempeuh amah suan un. Pasian in i buaina, i lunghimawhnate amah suan leh hong lakkhiatsak dingin ah, amah a dingin ah haksa het lo ahih manin hong lakkhiatsak dingin ah i Topa a kigingsa in om hi. I koh ding ngakin i Topa kigingsa in om hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Late na ma 27 tang 10na, leitungah i kingak lai zongin hong awl mah, mawh mahmah, hong kin mahmah, hong deihsak mahmah, leitung bup ah hong deihsak pen, hong awlmawh pen, i nu le i pa nangawn in ah hong nusia dangin ah Topa in ah hong kem ding hi ci-in ah na gen lai hi. Late 37 tang 5na, Topa tungah na vaite ngapin amah muangin amah in hong sem ding hi. Lot ngah bek lo in ah hih pen i zat zawh ding, i nuntakna i zat zawh dingin ah a thakin ah i zawn a nuam hi hang. I theihtheihsa, i zakzaksa hi hang. Ahi zongin ah tuni a kipanin ah a diakin ah i nuntakna i zat theih nadingin ah tha la pha in ah khatvei i zat theih nadingin ah a thakin ah kizawn nuam hi hang. Late 40 tang 10 le tang 7na, nang pen keimah hong muhpa le hong honkhia-pa na hi hi. Hih haksatna hun sung panin ah i Topa in ah hong muhpa, na nasatna panin ah hong honkhia-pa, hong damsakpa, i kitangsakte hong sikpa Topa hi. Mate 28 tang 10, 28 a neu 11na ah, van gik kua gim mite ka kiangah pai un, tawldamna kong pia ding hi. Ka hak kol tuak nop a ka van zong a zang hi. I Topa in ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungsim van gikte zongin, i kha van gikte zongin, i phutna van gik haksatna tampite, tu laitakin ah na nasatnate zongin ah, i lungkhamna, i sinkhamnate Topa kiangah ap leng van gik kua, tua i lelh mahmah, i tukpihpih i van gikte Topa suan leng ama dingin zang a, aman hong puaksak leh ei a dingin ah zang hi. Ama hakkol kisuan leng ka hakkol puak nop a ka van zong a zang hi, a ci Topa hi. Topa tungah ap leng na khempeuh a thei Pasian tungah ap leng, lunghimawh lo takin ah ap leng aman hong dawn ding, hong sang ding ahihna tuni in ah I gen nuam hi hang. Philippi lian 4 a neu 6-na sungah zong bang ci hiam cih, thu khat peuh lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un ci. Tulaitakin ei khutkak haksatnate i ngaihsut ciangin ah lungkhamhuai mahmah, a diakin ah tua natna tungtawnin lungkhamhuai mahmah in ah leitung bup kiling lawngin a munmun ah gamgam ah hih hangin a kipata mahmah in ah lungsim kitam in ah cih nading theih lo in ah tampi tak ki-om a, a natna thuak ngiatte in nasa mahmah velvel in ah ki-om a, lungkhamna sinkhamna vangik bangin ah lel in ah tukpih in ah a ki-om hi a. Tua khempeuh i Topa kiangah ap in Topa kiangah suan lehang Topa in hong puaksak ding hi. I natna satna tulaitakin ah i kihta mahmah hi a. Tua a diakin a Kawlgam bang en lehang tua tawh a si bang guk bang bek hi in ah, ahi hangin tua sangin ah tuma kha khat lai July kha ni 2 ni kim pawl bangin ah mi 162 bang phak a lom a hong sih ciangin ah a lom a kivui pen a beisa COVID-19 hangin ah gamdang a kivuite i lipkhap mahmah, hankuang tampi tak kisi-al zeizai i muhte i lau mahmah, i lipkhap mahmah pen ei gam mahmah zong tung hi mawk ahih manin ah tuni in ah hih i lungkhamna, i sinkhamna, i mangbatnate, vangik, i vangikte, tuate khempeuh Topa kiangah suan lehang lunghimawh lua lo in ah i kisap bangbang Topa kiangah lungdamna tawh ko lehang Topa in hong dawng ding, hong puaksak ding in ah i Topa kigingsa in om hi. Tua ahih manin ah na khempeuh a thei Pasian nei i hih manin ah lunghimawh lo in ah Topa ko lehang Topa in hong sik ding hi cih pen i phawk dingin ah i zawn nuam hi hang. I Pasian pen a lungduai le a thukhual Pasian, a biate i hih manin ah i Pasian pen lungduai mahmah, vantung le leitung a sungah a om mihing ganhing khempeuh a piansak khit ciangin ah amau le amau in ah vaihawm lel dingin ah Pasian in hong koih dak in ah hong nusia cip het lo a, tuate i nek ding dawn dingte a hun hun in ah Pasian in ah i gilkial hun, i dangtak hun in ah tui, i gilkial hun in ah an, ahi zongin ah i silh ding i neih loh laitakin ah puante zong in ah Topa in a hun hun in ah hong sik, hong vaihawmsak tantan ahihnate phawkkhial lo dingin ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa in ah bung nei lo itna tawh a bawlsate it in khual in don ahihnate, a vangliatna tawh a bawlsa na kem khual takin ah kem cing ahihnate i phawk thak dingin ah i gen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah tuicin in ah leitung a suksiat khit ciangin ah Pasian in ah hong van nading le hong don nadingin ah kamciam thak zong hong pia ahihnate phawk in ah tuni in ah i Topa i hong vanna, i Topa i hong siknate mangngilh loin amah muang in ah lunghimawh lua lo ding in ah kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin i biak Pasian in ah leitung a i om laitakin ah, tu hun ahi zongin, an lak hun ahi zongin, khuakhal phalbi hunte sun le zan ahi zongin ah Topa hong pia a, Piancil a lian 8 a neu 22-na bangah a bawlsa mihingte bek hi lo in ah a masate, ganhingte, gamlak punop pakte dongin ah kemcing a kepcingna, hong sikna, hong vakna, hong cimtak ngei lo Pasian ahihna le a lungduai taka hong dawng tangtang, i thungetnate hong dawng tangtang ahihna i phawk khial loh dingin ah tuni in ah kizawn nuam hi hang. Paul in zong Philippi khua pawlpite kiangah ka Pasian in ah ama vangliatna tawh kipawl in ah hauhna om mah bangin note kiangah kitangsanna khempeuh Khrist Jesu sungah hong kicingsak ding hi ci-in ah a gen mah bangin ah ama kiangah i koh nak leh leitung nate, khalam thuphate i Topa in hong kicingsak ding ahihna gen nuam hi hang. A lina le a tawpna dingin ah a neu 33-na bulphuh in ah ei sep ding pen Pasian gam le ama dikna i zon ding hi ci-in a gen nuam ing. A tunga i gensa mah bangin ah i lunghimawh manin ah bangmah i sawtto thei het lo ahihnate, tua khit ciangin ah lamdan, kilamdanna bangmah om tuan lo ahihnate i theihsa hi. Tua ahih manin lunghimawh lo zaw in ah tuhun thu um thuzuite in ah nungzuite le i lungsim khempeuh, i lungsim khempeuh Topa tungah pia in ah na khat peuhpeuh ah, na khat peuhpeuh deih pha takin ah, lunglut takin ah zong in ah i kan bangin cihtakna tawh na khat ngah dingin ah hanciam in ah i zon bangin ahi zongin ah Pasian gam le ama dikna i zon nadingin ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin nidang na dang khat peuhpeuh nusia zo in ah suang manpha zon bangin ah i zon ding, Mate 19:29-na, keimah hangin ah na khempeuh a nusiate in a zah 100 ngah kik ding uh a, nuntak tawntungna zong ngah ding uh hi ci-in ah Mate 19:29-na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah keimah hangin ah a unau sanggam a nu a pa a nusiate, tuate in ah nuntak tawntungna ngah ding uh a, nuntak tawntungna ngah bek lo in ah Jesu Khazih zong ngah ding uh a, tua Jesu Khazih tawh kipawl nuntakna ahi zongin ah leitung thupha, kha thupha, hamphatna khempeuh ngah lawh ding uh hi ci-in ah Mate 19:29-na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin keimah hangin ah na suklawh na vailohna khempeuh pen hamphatna in ah kong limkik ding hi, Topa in a ci hi. Tua ahih manin kha thupha, leitung thuphate Jesu Khazih i neihna hangin ama gam le a dikna i zon a, amah i neih masak manin ah tua thuphate in ah a banin ah hong zom ding a, leitung thupha tua nate khempeuh hong kipia thuah ding hi, a cih bangin ah tua nate khempeuh hong pia thuah dingin ah i Topa a kigingsa in ah om hi. Tua ahih manin ah mihing lam panin ah i sep ding a dang om peuhmah lo a, Pasian gam le ama dikna i zon ding, tua pen a thupi pen hi. I sep masak ding pen tua hi ci-in ah i gen nuam hi hang. Marka a lian 10 a neu 17 panin ah 31na sungah a hau tangvalpa le i Topa Jesu kiho in ah, a hau tangvalpa in ah Topa Jesu nung a zuih nop ciangin ah, na neihna lam khempeuh tuate mizawngte tawh pia in ah, tua khit ciangin ah ka nung zui in a cih ciangin ah, maikhingsa in ah i Topa kiang panin ah ciah in, i Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah hih tungtawnin ah thuhilhna nei in ah, Pasian ukna sungah mihaute a lut ding pen bangzah tan haksa hiam? Tua sangin a phimbil bangah kala-uk khum leng baih zaw ding hi, ci-in ah na na gen in ah, tua kiho suksukna ah a tawpna lamah a neu 29na ah Jesu in amaute kiangah, mihing lam panin ah tua hi, tua bang hi leh nuntak tawntung lai zong, hotkhiat lai zong bangci bangin a kingah thei mawk ding hiam, ci-in a nungzuite na dot ciangin ah, Jesu in ah a nungzuite kiangah, hi mah hi, mihing lam panin ah hi thei lo mah hi. Ahi zongin ah i Topa i tawh hi leh na khempeuh hi thei hi, ci-in ah Topa Jesu in a dawng a, a neu 29na bangah, ken kong ci in ah, keimah hang le lungdamna thu hangin a inn, a sanggam pasal, a sanggam numeite, a nu, a pa, a tate le a leitang khat peuhpeuh a nusiate in ah, tu khang hunin a zah 100 in innte, sanggam pasalte, sanggam numeite, nute, tate, leitang ngah ding uh hi. Bawlsiatna zong ngah kha ding uh hi. Ahi zongin a hong tung ding hunah nuntak tawntungna ngah lai ding uh hi. Tua ahih manin ah i Pa Pasian hangin ah ama gam le dikna zongin ah na khempeuh nusia in, leitung ah i sanggam i u i nau ahi zongin ah i leitung na khempeuh nungngatin nusia in ah Jesu Khazih mitsuan in ama gam le dikna i zon masak leh tuate khempeuh Topa in hong pia ding a, a zah 100 in ah hong piak bekbek lo in ah a hun nunung ciangin ah nuntak tawntungna zong pia lai ding hi, ci-in ah hih kammal tungtawnin ah nakpi takin ah thai lak dingin ah kizawn nuam hi hang. Tua hi in ah Pasian gam le ama dikna zong masa in ama ukna sungah a lut thei dingin ah mimal khat ciat in ah i hanciam ding, i leitung ngeinate zong in ah mawhna lampite pen in ah Jesu sungah nungta in ama kammalte le thuman thutak lampite limtakin ah zui in ah, thu-um mite sung bekah Pasian gam in ah zungkha ahih manin Topa Jesu in ah Mate 11na sungah a gen bangmah in ah Pasian gam le a sungah om thuphate khempeuh i ngah theih nadingin ah Satan le leitung siatna mawhna khempeuh a tawntungin ah nial in ah upna kip tawh gal i do tawntung nading le Pasian gam le ama dikna zong masa lehang tua tungtawnin ah tua meizong in ah Jesu Khazih i neihna hangin ah Jesu Khazih le tua leitung thupha i lunggulhte hong kipia khawm taktak ding ahihna tu zingsang in ah i omna mun ciat panin ah a ngai kha a za kha mimal khat ciat in ah thu dang khempeuh sangin ah Pasian gam le ama dikna zong masa leng tua leitung nate khempeuh hong kipia thuah ding hi, ci-in ah tua zah tawh tha kipia in ah a kihanthawn in i tan ciat a hi. I biak Pasian in ah thupha hong hisak ta hen.